Terus kamu sakit? Iya nih, apalagi habis bangun tidur. Pulang kantor mau ke dokter deh. Ih, selain ke dokter, bisa tau dicegah pakai satu barang ini. Apa tuh? Ini dia Samsung Air Purifier AX40 yang bisa menyaring udara ruangan sampai bersih berkat filternya yang multi-layer purification system. Buat kasus kamu nih, coba nyalain sleep mode-nya deh, yang bikin air purifiernya tetap menyaring udara, apa bikin berisik pas kamu tidur. Wah, keren nih. Beli di mana ya? Beli aja di Unbox Indonesia, langsung klik link di bio-nya. Ah.